Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvng vjv́nglv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tøt 18 ciq kèní 22 ciq. Piterí Kristu vchàngò we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq. Dèní dèyaq høq roqgvr we gvray jejú kaq svng nv̀mlat oqà wàí. Dèní Piterí Kristu vchàngò we dvng taqkèní pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Vsvng tiq gǿ nvng rvmnvng rv̀mboq bø̀n we nìgø ang dvng chak tøpni tøp wa mvsháì, mvdv̀m shvlē wa sháì we vsvng gvzà vl íe. Rvmnvng rv̀mboq tiq gǿ nvng gvzà vrv́m nìgø vsvng wegǿ svng pà tiq mvlá nì we gvzà vl bǿshà. Vdèí yà ngì dø lá nì dvng taqkèní ang svng shǿnsháìe. Mèpvng taq nø mvrà vl we vsvng tiq gǿ dø cwánìe. Ang mvkø̀m zøp we dvng taqkèní mvrà láshàìe. Yalòng nø nøngmaq bashà vsvng rìò laqyà tiqlòng íe. Kàngpè Yesu svng gø sháì dø lá nì nìgø chak wa sháì we nø mví dárì. Mvdv̀m shvlē taqkèní wa nøngmaqí sháì rvt mvdv̀m shvlē ku wa kv́mnøt taq cà nìe. Mvkø̀m mvzøp we dang íe. Ya mòngkà taqkèní dvshvt we dang nø gvray svng mvdv̀m shvlē taqkèní nøngø̀mlv́m nø màdu. Gvray ang shvla we dang svng cà nì nø ang ngòr dvgòng svng vlǿmshàì. Kv́mì nø kv́mnøt dang tøpni tøp wa cv̀nlv́m dvzaqshìlv́m dvshvt we íe. Rvcv́ngcè mví nìgø shvngø̀mré svng nøt lúmrì, lèga gvzá rø̄shìrì vsvng rì í nø jø̀m mòngkà røò yv́ng kèní gvray vl we dang svng sháòe wa lòng svng gø shá lúnshìe. Nøngmaq vgō mvcì nvng nvrø̀m dòng taqkèní gvray kaq shálv́m vchvk mvdøng íe. Yadø í rvt ngà nø yvdv́ng pv̀n svng tø̄nshø̀ng vdu nìgø màshvraqshø̀ng pàwálv́m wani ngà kagǿ svng kv́m bǿngà we ngàí shá ngòe wa nø 1 Timoti 1 tut 12 cì taq dvzv́l Poloí shø̀nò dø nøngmaqí gø shøn lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàí. Kv́mnøt tvrà dòng taq màcvl we rvcv́ngcèrì ílv́m dèní pvlàcè nònggùn lushàì nø ya dvzv́l Piterí Kristu svng vchàngò døni nøngmaqí gø vchàngò nø nà nø jø̀ngjǿng vsvk angkàng pè Kristu ni íe wa lòng svng nøngmaqí gø kv́mì nø cv̀nlv́m wàí wvng mòngkà dvshvt we yayv́ng na lòe shvngbe kaq svng oqà. Shvrà Davidí dvshvngò we lv̀ngchà dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tvyø̄ taq nø environmental science svng parvt dvtøp vdue wa we kà vgo taqkèní dvtiq tvlē nø dvshvnglv́m íe. Environmental science svng parvt dvtøp vdue ma? Environmental science svng dvtøp vdu we tvràrì mvme v̄le. Werì nø nøngmaqò mònggv̀n yachv̀ng nvng nøngmaqò vzv̀nglap tvràrì dvpvt gvzà vchak we mvtúrì íe. Mvdø̀ng vchak we mvtúrì nø kùrwàng nvng cing we bànchvtrì cíngrv̀n lúnlv́m rvt mònggv̀n taq bø̀nbung we té vtvng nøngmaq shvnvng bànchvtrì kàshvbóng mònggv̀n rvgaq yachv̀ng nø tiqni nø tiqni téwa vkatshì we shìgùng shǿngrì bé lúngì we toniò shìwvt dvmrì svng cíngrv̀n lúnlv́m rvt vchak lúngì. Vrá nø yalòng bànchvtrìò mvtú tvràrì tv́n dvgáni bø̀nbunglv́mrì nvng pvrvnalv́m dvlàrì svng shá lún kvt wa nøngmaqí vdu vbóng vtuk dø tvnùng nø pvrv̄n lúnlv́m v̄le. Vdu vbóng vtuk dø pvrv̄n lún we mvtúrì lá lúnlv́m rvt gòrgòr taq toniò bànchvtrì svng pvrv̄na lúnlv́m dvpvt dvtøp paqzí ang tvràrì hvng paqzí mvkǿm mvdøprì nvng pvrv̄n tvnúngshì lùng svng lá lúnlv́m rvt vchak lúngì. Wekvt wa toniò kùrwàng svng roqgarshì nø døngngàng dø vháng vlúnlv́m lùng svng lá lúnlv́m v̄le. Vrá nø kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gǿ ílv́m, kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gǿ móngzøngcè tiq gǿ ílv́m vchaknge. Environmental science í nø nøngmaq kaq svng kùrwàng roqgarlv́m nvng cing dø mvme vchak dø tvnúng lúnlv́m rvt dvkv́me. Bv̀nlì vlún vkv́ng tiq lùnglùng lúnlv́m rvt toniò kùrwàng roqgarlv́m dang taq bv̀nlì vlún vkv́ngrì mvme v̄le. Environmental science svng gùn dvtøpshì taqsórí yadang taq bv̀nlì wàlv́m rvt vlún vkv́ng téwa lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma ang dungcè ku èshø̀n lú ngò kvt environmental science nø nøngmaqò mònggv̀n nvng nøngmaqò vzv̀nglap lvpat dvpvt gvzà vchak we paqzí kàru buk tiq lòng íe. Wervt màshá mvdaq shá ràe, dvtøp ràe, cv̄nshì ràe, cv̄nshì taqsórí nøngmaq shvnvng kùrwàngrì svng mòngzø̀r døcè roqgà laq lú ni shvngbe svng oqà. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngòngcì nècì shvwi yø nø wurgáng tvng mvdà svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shvngshì rvt Kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvdv̀m nøngmaq mvrarì shvnani mvdebvngì we roqrìm debvngì gv̀ngshaq dvtøp jejú lúnì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúnì. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúnì. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lòng nø nà tiqdv́r vsvng nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we angdvngdvng dv́ng vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kàrì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Angdvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni. Angdvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bùnglung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvtkvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m angboqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kàshvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwani angjøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Iwe angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wáaq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vháng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. pvlacè í mvrøt nò we, nà èvl we shvrà yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyøng